Ũkasũnga ũĩte kana ka mũvĩla. Thank you so much kwondũ wa kũvika saa yu ũendee na kũtwĩloela. Nĩna mũvea na nĩna ũthokya mũno ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ kya kelĩ kya kĩlungu kĩ ĩũlũ ya kũkomana na mwini witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ nake Mavoloni Boys Band. Ndambĩte kũthokya Mavoloni, nenda nambe kwona nao ala maende na kwĩloela kawaida wĩnthĩe nĩnamba ũmatinia kidogo. Na ĩndĩ nĩkala nthĩ twalika ĩmwe nthĩnĩ wa nenya wa ĩmwe kwa ĩmwe nake Mavoloni. Ndiũlikany'a kana wata kwĩsa vu kĩoonĩ kwaku kya TV yaku kana simũnĩ yaku, nũkwona vandũ kekĩtwe send TV 1 to 23945. Ĩsu nĩ kũtavya kana Kĩlĩmbĩ na nĩkyavya ngwatĩlo nĩ nominated nthĩnĩ wa Eastern Talanta Awards, na nĩ kana nthĩ twasinda twosa kĩkombe kĩĩ wĩndekethya aũtũkũnĩe kula, na kũtũkũnĩa kula no kũtũma ndeto TV 1 kwa 23945. You can vote as many times as possible, na kana nthĩ kĩĩ nĩtwaete mũsyĩ. Thank you so much ala onthe ngwona nĩmalikile, nĩmaendee na kũna kula, asanteni sana. Ala monthe maendee na kũatĩĩa kĩlungu, nĩ mũvea mũno vyũ. Na ĩndĩ ndambĩte kũthokya Mavoloni nthĩnĩ wa mũtinĩa. Thank you so much. Ala onthe maendee na kũmbĩa, maendee na kwĩa Mavoloni, karibu sana studio. Na ĩndĩ mũndũ ũkwĩtwa, kana twambee na mũndũ ũkwĩtwa Mũkangi Ũswembia atũelesye story, okay. Mũndũ ũkwĩtwa Limu Nyariki sana, nakona mũndũ ũkwĩtwa Feli Feli Onze Masia, karibu sana Mavoloni studio. Mũndũ ũkwĩtwa Stanley Mumo, thank you so much. Anas Ronais Mwau, thank you so much. Kamundu Nzomo Nzio kana Master Peter Tekulwa nĩ Fionki Kate. Karibu sana Jovila Shiela, Brown Mbinda, asionthe, asanteni, asanteni, asanteni sana. Feli Feli, Alex Maluki na onthe. Na ĩndĩ ndikwĩa kana kuma oyu nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube nĩtwathi live, nenda kwamba andũ ma YouTube nenda mũkĩlye kwoko nthĩnĩ na mũtambo, na kana nthĩ twĩambĩa kĩlungu twambĩĩwe mũtandaonĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Subscribe, na ĩndĩ ũi comment nĩ kana nthĩ tũkatembeanasya ĩmwe kĩla ĩvinda. Nĩngwona nĩmambĩĩa ũlika. Thank you so much. Nenda ũmatambũa kidogo. Ndambĩte kũvingũa ĩndĩ kĩwanza. Wĩnthĩe nĩtwalika ũnyenyĩnĩ wa witũ ĩmwe na ĩmwe nake Mavoloni. Mũndũ ekwĩtwa, kani maisie nesa kana nthĩ mainola. Mũndũ ekwĩtwa, aha. Na nĩngĩ nĩngwĩtha ndĩmatambũa twendee na kũsonga na mbee, but nĩngwona nthĩnĩ wa Facebook, YouTube. Twĩ live nthĩnĩ wa YouTube. Na ĩndĩ na ngoo ĩmwe kawaida na moko elĩ, kani mũthokye Mavoloni Boys Band atũelesye ĩndĩ masyĩtwa make, aumĩte kũ, we nĩ mbaĩ kũ, na itwathĩĩa kwoo nĩ kũ, nĩ kana ĩndĩ wĩnthe nĩtwambĩĩa onya witũ wa ĩmwe kwa ĩmwe. Kĩloika, ĩkala wĩ vau, ũendee na kũatĩĩa ũendelany'a na ĩndĩ ĩkũlyo yonthe ũkwĩtha nayo, yĩandĩke o vau, nĩngwĩtha ndiona, na ĩndĩ ayona, nake ayĩũsũngĩa. Karibu sana. Ũvoo waku? Nĩ mũseo mũno. Ti karibu sana Mũtongoi TV. Yes. Isi corona nĩyo ngĩtu kĩtaa ũtina kidogo. Ĩno nginya andũ matine. Wĩ mũseo? Nĩ mũseo vyũ. Ĩ, twakomana kwa ĩvinda ya mbee. Ĩĩ. La, nyenew'a Mavoloni, Mavoloni, Mavoloni. Kai mũno mũndũ kakomana. Syĩva zitakomana. Nĩguo. Na maũndũ ma Ngai me vinya. Karibu sana mũno. Vati kwa Mũtongoi TV, kĩlungu kĩtwa Kĩlĩlĩmbĩ. Ĩĩ. Paa tũnenaa na mashambiki ma mbenga, ĩĩ, ma wathi wa Mũkamba. Yeah. Ũla ũtumĩte nĩw'o ũmanyĩka ta Mavoloni. Ndiendaa kũsila kameranĩ kaya ũmakethye onthe. Ĩĩ. Ũmatae masyĩtwa maku. Na umĩte ngalĩko syĩkũ, na wĩ mbaĩ myaũ? Okay. Nye kwa masyĩtwa nĩtawa Joseph Maingi wa Kĩtũsa. Nĩ mũndũ Mũtangwa. Numĩte, nzyaĩwe Kangundo, vandũ vetawa Katui Kanini, na ngeanĩa Kangundo na ngasomea Kangundo, na ngathama Ngai Mavoloni. Nũndũ nĩkw'o mũzee waendie tene 1970s, kyengonĩ, aithasya indo kũu na kũĩma. Na ndanookie namina sukulu Kangundo, nĩnateie mũzee na kuma Voloni. Na nakũtw'ĩkĩthya ta kw'o yu kwakwa ngũtũa. Watwaĩ Mavoloni? Ĩĩ, natũa Mavoloni. Twathie Mavoloni va? Mavoloni aĩ va? Mavoloni umĩte Masakũ, wĩsĩla Tala, wĩsĩle Ndũnyũ Sambuku, waĩe ũkwate Garissa Road. Ũkyame kidogo wĩthĩe vandũ vetawa Kateigũrũ. Ũtheeta wendete na Kakuku, Ngatho. Wavika ve lami ũnekiwe vu wendete u na Kakuku. Wĩvika vandũ vetawa junction kwa Jimmy Ngũkũ. Na ĩndĩ nĩwavika Mavoloni, nĩ area ĩsu. Ĩĩ, kwĩ kũndũ kwĩtawa Kambia Mawe, Muti, Kĩsiki. Kwĩkw'o kwĩtawa Mavoloni, nĩkw'o nĩanĩte. Thank you so much. Mavoloni, ĩndĩ ĩno ũtũelesye ĩndĩ, waeiwe wavika va kĩ ũtanamba ũkwatya kĩwathi, na ĩndĩ wambĩĩe wathi ĩndĩ ũta wĩva we? Wathi nambĩĩe o tene, nambĩĩe nĩ myaka 8, 8 years. Naĩ na mambratha mainaa na makũnaa ngitaa. Mambratha maku yu? Yeah. Na mzee ĩthe yakwa, nĩwe mwanzilishi wa wathi kwitũ, nũndũ aũkũnaa ona atatwaanĩte, aĩ mũkũni wa ngitaa. Myaka ĩya ya naku 50s yu, nũndũ no mũkũangũ. Aikũna wathi wĩva yu? O ila syaĩ sya tũmandĩko sya tene sya one man ngitaa. Tene vyũ, nũndũ nakwa ndyamwona aikũna ngitaa, ona ivisa na atumĩa ala makũnaa namo makwete ila ngitaa sya box sya tene. Yu kuma vu mambratha makwa akũũe, maminie o ma form 4 kũya 1970s. Namo nĩmakũnaa. Na nĩmo nevundĩsye na ngita syoo ila syendaa syĩ sya mĩkeve sya tene. Me secondary mambratha syakwa syĩ mbeange. Mo nevundĩangisye na ngitaa syoo. Yu kethĩwa nĩ mũnini, nĩ va standard 2, 3 ũu, lakini nĩvundĩsya na isu syoo. Yeah. Na yu ĩvinda yu yaku yu tũkwenda twasye nĩsu myaka ĩsu wasya myaka 8 vau. Myaka 8, of course, waĩ primary school. Ĩĩ, naĩ standard 2, 3 vau o. Standard 2, 3. Yeah. Ĩvinda yu nĩ mbandi syĩkũ Ũkambanĩ syĩw'ĩkaa? Nĩ Changanga, Peter Mwambi, Kilimambogo Brothers, na ve Mwema Brothers, mbe yu mbandi ila syaĩ kw'o. Peter Mwambi, Changanga, Kilimambogo Brothers, Mwema Brothers, Kitanga. Kitanga. Yu mbandi ila syaĩ kw'o ta syo isu. Kũyaĩ mbingĩ. Nĩ tene. Nĩ tene mũno. Na yu wesa ũvundĩwe ngitaa no mbee? Kana wendi waku wa ngitaa wauma va yu? Waumie kuku mũsyĩ kwitũ nũndũ wa nĩ yakũnawa. Ũndũ wa nau waku? Ĩĩ, ĩthe yakwa wakũnaa, brother syakwa syakũnaa. Ingĩ syainaa, sikambundĩsya o kwina brothers syakwa. Ona ii nĩatĩĩwe vaa mbeange. Na saa isu no kũvundĩsya kwina ndũnamba ũsũanĩa kana ũkambĩĩa mbandi o vau. O ũkĩta Ndi mũnini, ũkĩta kwĩtanĩthya. Ndio kũ standard 3, lakini ona yu maimbundĩsya ũko nakwatasya nesa kĩtumi nũndũ nĩ mũini. Nĩkĩtaenda o kĩndũ kyu, lakini ndiũmanya ũndũ kĩkawa. Ya, yu nesie ũko kwambĩĩa ũkwatĩthya keys sya mũthemba ngitaa vaa nĩ myaka 14. 13, 14. Yu w'o nambĩĩe ĩw'a no kĩndũ kĩĩ kĩ sound kĩndũ. Ya. Wevundĩasya yu ĩndĩ. Yu nĩ myaka 14, vau 15, 14, 13, yu vandũ vu o. Wenda yu nwakwatya ngitaa. Saa isu wevundĩasya ngitaa ĩva mũno? Na nevundĩasya rhythm. Rhythm. Nevundĩasya ngitaa ya rhythm ĩvinda yĩu. Na yavika va ĩndĩ wewe yu? Yu wambĩĩe mbandi. Nĩ ĩtina wathũkũma na ũ, kana wambĩĩe mbandi ata? Yu kwambĩĩa mbandi ĩ. Nyie kwa kuvĩ naendie Ilovi tene. Nĩ myaka 17. 17 years. Yu naendie Ilovi Mathale wethethya no ngũna ngitaa lakini nĩ bado. Na ivaa Mathale naandĩkwa hotelinĩ. Kũtochi vau na mandasi Mathale number 10. Nĩ 17 years. Yu vo neethĩie o ngita syo ku na andũ metawa Les Dalani Kings. Me mawasa makwa metawa Mũtie wa Katembo. Wainĩte ĩsaani yetawa Atumĩa ma Tene. Ndĩsĩ kana wathĩw'a. Ndyathĩw'a, kwa ino kawathi vainĩthiwa. Ĩinawa, "Nĩmũkũlya atumĩa ma tene." Waĩw'a wathi ũsu? Ndyawewe. Wathi waĩ nguma mũno ĩvinda ya tene. Wainĩtwe nĩ Les Dalani Kings. Asu mawasa makwa. Mũtie wa Katembo nĩ marehemu akwie tene. Yu kwĩ naendie ĩkalaa mo na makasini make metawa Kĩng'ee, namo twendaa hotelinĩ kwoo. Mathare. Yu kuma vau, naendie naandĩkwa Isilii. Nĩo kĩndũ va 18 years. Athũkũmaa ngo ku o vaa ti vaa, o nĩvundĩtye ngitaa twĩvika 1990. Nathi naandĩkwa Umoja wa Mataifa. Kũya UNEP. Wetũvalũa ivalũa kũu ou. Nĩo ngitaa nĩo. Yu kuma vau, 1992, nĩw'o twambĩĩe ũkũna na mbandi yetawa Ũkakanĩ ya Mbenzi. Ũkakanĩ ya Mbenzi nĩte wĩw'a nĩ too. Kwa ino Kata Nsongo. Kwa ino vaini, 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 wakastanza. Kainawa, wathi twainie vau we malĩ ya mbenzi nzũkĩ ndiũlwa. Kĩndũ kya mũthemba ũta ũsu. Yu kau ĩkakũĩtinanga vĩla syaĩ mbee syetawa kavevi, kata nzongo syana ku mbee. Yu vau ya mbenzi aina, na aina aikũna ndanzi. Ya mbenzi wa vawe? Nĩ wa Matu Kĩmangũ. Kĩmangũ. Yu athina vu nĩw'o twethanga oku na andũ ta Nzombo, menthaa o vau mbandinĩ ĩsu ya mbenzi. Na nomo makũnaa recording, na andũ angĩ metawa Manoti, maikũna oku recording vu. Saa isu, mbandinĩ ĩsu. Saa isu nũvulĩsye ngitaa? Saa isu nĩkũnaa rhythm, lakini wĩthethĩa ndiĩkwetw'e mũno. Waitha tiwe star kwa rhythm kwa? Ĩĩ, ndiĩkwetw'e mũno nĩ o vuvu. Wĩ o vau? Ĩĩ. Lakini yu nesie woneke. Ĩĩ, yu nesie ambĩa ĩkwatw'a nĩ ya mbenzi kũ 1995. Yu wese kwĩthĩa yu nĩwambĩkwatie. No nĩkwatĩĩe. Ĩĩ, twaendeea, twaendeea. Twĩ 93. Nĩnoonanie na producer ũmwe anĩrekodi mbathi. Ĩvinda yu twarekodeawa mbathi mbingĩ, kaseti kamwe kendaa mbathi 14. Mbathi 14? 14. We! Anĩrekodia, lakini twaĩvawa mbesa nini. Nanengwa 4,000. 4,000, album nima? Album nima. 4,000, mbathi 14? Mbathi 14. We, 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 we. 4,000, lakini nĩwe wethĩa nĩwe waũngamĩa akũni ala makũna studio, nĩwe waĩva studio. Twekalanga o mũndũ ũsu ũkambumĩsya o kaseti kangĩ anenga 8,000. Ate isyongelekanga yu? Isyongelekanga. O tũendee ambumĩsya o kangĩ, o isyongelekangĩte. Sinoona tũkaseti tũndũ nainaa na mwana ũngĩ marehemu weetiwe wetawa Mũsyoka. Wendaa na mbandi yetawa Kĩvaa. Twendaa o kaseti kamwe tũvulani. Mbandi yetawa Kĩvaa? Kĩvaa. Kĩvaa yava? Masinga. We. Twendaa tũvulene andũ elĩ kasetinĩ ka kamwe. Kamwe, nooka twasyaĩ. Mwana ũsu mũthenya ũmwe nũndũ aĩ o mũkundangi wa nyamũ imilanga we. Oka ambĩa. Nĩwakũnaa syathĩ. Nĩwakũnaa syathĩ. Oka asya yu kĩla mũndũ unye mbandi yake yu. Mwana ũngĩ wĩtawa Joshua. Mũkũni wa syathĩ. Asya kĩla mũndũ yu ekale aumye mbandi yake, thĩthoka twekotinda tũkwatanĩte. Nĩnambĩĩsye o yakwa direct. Narekotiwa nĩ producer wetawa Kiumane. Kiumane? Kiumane Productions. Yu naendeea yu na mavoloni yĩyoka. Yes. Lakini wesethĩa ve mani ũngĩ marehemu wetawa Paul Mutua Kalulu. Wa Mwandĩkwa, Kalawa Superstars. Ũsu twakũnangaa mũno nake, aĩ kamwana kaseo ngitanĩ mũno. Nũndũ kaumie mũsyĩ akavika koko ikairekodi ngakũna. Ya. Kaumĩte ũsyakũ. Ya. Yu, ĩvinda yĩĩ nĩ mĩvangi, me ĩvinda yĩĩ kana me ũkw'o kana angĩ maikw'o mũno mesĩkĩe mwakwatanganie. Yu wendee na kwambĩwa, yu 2023 ĩsu. Yu kwĩ aini amwe twatũaa namo matekw'o na angĩ me okw'o. Asu twatũaa namo ĩvinda yĩu ya tene. Yu ta Malwini Mbovi, twatũaa namo ĩvinda yĩu ya Kalũlũ wa Mwandĩkwa. Wathũkũmie kwa Mbovi? Kwa Mbovi, kwĩ ndanzinĩ ndyathũkũmaa. Lakini nĩmũkũnĩte, nĩngũnĩte kaseti ka Mbovi. Bass guitar. Ĩĩ, nĩw'aa ũtũa wĩ hatari kwa bass. Ĩĩ, bass guitar. Lakini ndyathũkũma ndanzinĩ syake kũyu ndanzi, lakini nũkũnĩte record studio? Ngũnĩte andũ aingĩ studio. Nĩngũnĩte Malwini. Nĩngũnĩte Kenia Maria yambĩĩsya, ninyie nakũna guitar bass kuma volume 1 sya Kenia Maria. Studio? Ĩĩ, namũkũnĩie o kaseti mbingĩ. Studio kana ndanzi? Studio, studio. Kaseti syetawa Kĩvo kya Ndilinge, sya syetawa Bye Bye Karo. Kĩvo kya Ndilinge ũsu nĩ mwaka wa 2001. And one. Ninyie nakũna mbenzi, ngita mbenzi ku kwa Yata. Nakũna isu kwa Karo, Atina Tina Kanyangi. Isu isu takũna. Ndikũna mbenzi. Nake Solo Sita enthaa ikũna solo. Recording. Solo Sita no mũkũe? No mũkũangu, lakini ninyie namũtwaie recording ya mbee kavĩsĩ. Ii? Akakũne mbathi sya mavoloni. Ataakũna recording ĩngĩ. Recording ya mbee. Mambo Solo Sita akũnie kaseti kakwa keetawa Syana Syakwa. Syana Syakwa. Ya, nĩwe Mambo ninyie namũtwaie studio ya mbee. Wamwoneie va we? Namwoneie Mombasa. Vaasa vaasa vaikũna ngita ku namwĩa mwana ngita. Kyo kamwana? Kyo kamwana, namwĩa mwana ũyũ wĩsĩ ngita. Welenda wĩ Ilovi. Naĩ waendie ũki Ilovi twesa ũkwona. Yeah. Akũnĩa kaseti kaku ka mbee. I mean, o kaku katikati. Akũna kaseti kake ka mbee. Akũna studio. Wethĩa ĩ kaseo. Na yu vau amanyĩka na andũ wethĩa ĩwa kala kamwana kanakũnie mavoloni. Wethĩa wĩanĩ. Mambo. Ũngĩ nĩ wĩva mwakwatangania ĩvinda yĩu? Ngũnĩte kaseti mbingĩ, nĩngũnĩte Sanita recording, nĩngũnĩte Maima, nĩngũnĩte Vuthya Ungu, nĩngũnĩte Amũtũlane ta syonthe. Mbona nditalĩkya nĩ mbingĩ. Ya, nako Mailovi ũmũnthĩ. Isi Amũtũlane. Ninya nakũna mbenzi ngita isu. O syonthe ona kangĩ ngwĩw'a nũmĩsyo yu kake. Kala kasenzi ka. Ya, no ninya nakũnie. Sya Amũtũlane. Kwa kweli sya, ninya nakũnie kasenzi ka. Ninya ngũnĩte mbenzi ngita isu. Kwoou, Mũtũlane kalivu syonthe ndo ninya ngũnĩte. Kangũkũlye ĩkũlyo. Kĩvathũkany'o kya kũna ngitaa ya ndanzinĩ na ya studio nĩ kyaũ? Mũno mũno ta wĩ unique nũndũ we ũkũnaa bass. Yu ndanzinĩ, ndanzinĩ ũkũnĩte ũu no ũkũne ũkavĩtya. No ĩthethĩa andũ vai mũndũ ũnamanya. Lakini yu studio thendaa kĩla kĩndũ kĩteũvĩtw'a ũkũnĩte. Yaani ũkũnĩte wĩ serious vyũ. Na wĩ makini ndũkakwate thĩima yĩambe naĩ. Thĩima, wĩsĩ ũkakwata thĩima yĩte kiinĩ, kĩla mwinĩle. Wathi nĩ wathi. Ĩ sound ũndũ ũngĩ. Ĩ sound tofauti. Kwoou wendaa wĩ makini wĩkũna ngitaa ya recording. Nũndũ nĩ kĩndũ permanent. Kĩtakasyokewa kĩkwĩthukĩĩw'a ĩvinda yonthe. Nĩwaĩle ũkũna wĩ makini. Yeah. Yu ĩvinda yĩu ũkwambĩa wathi ĩvinda yu, wathi wĩ mbesa kweli? Ĩvinda yu wathi wenthanga ona mbesa. Lakini wĩthethĩa, wĩwete ĩvinda ya 90s kana nĩ 20? Ĩvinda yu ya 90s yu. 90s tũku. Wĩsĩ mbesa ila syaĩ okw'o no twona itũtethya, ikatũtetheesya, tũkaĩvwa nyũmba, tũkaya. Wĩsĩ ĩvinda yu andũ mayesilasya maũndũ maingĩ, monaa we wĩvĩte nyũmba na wĩte wĩosa. Wĩ sawa. Nũndũ no tene. No tene. Ĩĩ. Na yu wakwatangana na akina Katito? Ĩĩ, ngwatanganĩte na Katito. Nenge Kasioki naye wasakwa ĩ. Ata? Kasioki tĩ ma mbaĩ ĩmwe. Kasioki ya Katito tĩ ma mbaĩ ĩmwe. Nĩ Mũtanga. Na tumĩte area ĩmwe. We umĩte Katito Mũkũyũnĩ, na kwanza etwe Katwika ka Ngundo. Na twĩ ma mbaĩ ĩmwe. Kwĩ nĩ wasakwa. Katito, kwa tũvĩ ngoo ya Katito, wĩsĩ Katito ata we? Katito nĩ mwĩsĩ, ndimwĩsĩ ati mũno kĩnthĩnĩ kyake. Kya wathi nĩwĩsĩ mo mendaa ũtee. Yu Katito ĩla wew'aa ĩkũnĩte wathi mwĩ nakwa nendaa na kameni kake ketawa kakanĩ nembwa vaa ũtee. Nakũnangie ona Kasioki kĩndũ kĩnini kĩndũ 97, 98 o, ndyakũna mũno, ndyaĩkala vu mũno. Lakini ailye ata? Lakini Kasioki aĩ guitarist mũseo. Rhythm, solo, bass. Nũndũ airekoti mbathi syake, kĩndũ kĩla weew'a kĩteũlika nesa nĩkyo wasyaa newe akũne. Yu? Yu kĩla weew'a kĩteũlika nesa, yaani kĩla ũkwĩw'a mũndũ ũla ũmũvundĩtye ateũkwata nesa ĩ, nĩkyo wasyaa. Eke ata? Anewe akũne kyo. Lakini kũno wekũnĩa studio Katito? Ĩĩ, wekũnĩa, wekũnĩa mũno. Nengĩ mbathi syake tiwe wekũnĩa. Sana sana rhythm nĩwe wekũnĩa studio. Ya, ndainanga studio Kasioki, akĩtavundĩsya asyai moo, andũ ala angĩ, lakini mbathi syake nĩwe composer. Lakini asyenda ũkũna kyaũ, ĩ rhythm nĩwe waĩle ũkũna. Wĩkenda mbathi syĩnthe syĩ nzeo syendete nesa ũndũ ũkwenda. Ya. Nayo kijana, Kimango? Kimango, ndyakwatana nake mũno vyũ, lakini no nakwatananie nake o kidogo kidogo. Ti mũno vyũ. Ya. Nao Kyalo? Kyalo no twakwatanganie mũnango kidogo. Ũndũ Mũsyoki amina ũkw'a, nĩtwatiiwe vu. Wethĩa ĩtũ, i mbathi nĩtũkombosi. Twakombosi mbathi nĩ na Sendi na Pastor Maiti. Kwĩthĩa three quarters nĩtĩithye twakombosi. Ithyĩ twaũngamya mbandi ĩsu, nĩwĩsĩ Kyalo ndaĩ composer mũseo vyũ, lakini aĩ mwini mũseo vyũ. Mwini? Ĩĩ. Aĩ mwini mũseo vyũ na wasya w'o, lakini wĩ composition wake ndaĩ accurate. Ĩ vandũ vai vandũ. Yeah. Nayo ngitaa yake, akũnaa ngitaa ĩva, Kyalo? Akũnangaa solo. Kyalo akũnaa solo tene, lakini oka aumĩa eka ũkũna ngitaa. Ĩla waumĩie kw'oko, ĩthethĩa syana syaete mathĩna. Yeah. Wetha yu ekĩta, wetha nĩ ekĩta kwina. Ekĩta kwina. Ndeũkũna. Kwoou twasye kijana akw'a yu nĩmwoseleile mbandi, I mean, nĩmwatetheisye mũno mbandi ĩũngamĩwe nĩ Kyalo. Ĩĩ, ĩũngamĩwe nĩ Kyalo na producer e Matunda Production. Nĩtwatetheeisye kĩ kũũngamya mbandi ĩsu na mbathi na kũkombose syĩndũ ku, kũtunga mbathi, yaani kũseũvya syĩndũ syĩthe syĩ nzeo, ĩthethĩa mbandi nĩyenda ĩendeete. Lakini ndikũna wĩa ũsu, nye nembwa mbandi yakwa ĩkũrekodi bado. Mavoloni. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩkũrekodi. Nembwa nayo. Ve wathi waku winete ĩũlũ wa kijana kĩkw'ũ kyake. Ĩĩ. Na wachu sound vyũ ta Kĩmangũ kĩima vyũ. Kĩmangũ vyũ. Kwani wakwete va kana wakwatile Kĩmangũ ata? Bandi ĩsu ĩ. Bandi ĩsu nyeko na ĩvata nayo. Na mbathi syayo syambĩka nesa. Nĩkĩ? Mpaka ũmũnthĩ. Nĩkĩ? Ũndũ mwana ũsu asunga mbathi simple, laisi, na syĩna tũ message na ũkethukĩsya wathi, ũkethethya wathi ũsu waĩle wendaa mĩtũkĩ. Ĩti wathi wa ũthing'ĩthya, yani wĩ wenda na mĩtũkĩ. Yatungaa twĩndũ simple na twĩ mũyo. Yeah. Kũu wendea ũtungi wake maybe. Na kũu na mĩpangĩle ũkesa kwĩthĩa wathi ũsu. Ona mũndũ akevundĩsya o ngitaa, yosa ĩvundĩsyo nĩ isu nũndũ syenthaa syĩ simple. Simple na syĩ mũyo. Na mwaekĩile va? Mwatie Kĩmangũ nĩkĩ? Kĩmangũ nĩwĩsĩ Mũsyoki nĩweetwa 2000. Na Kyalo nĩweetwa 202. Yu eetwa wesethya nyie ndi, lakini nĩnatetheeisye Kĩmangũ 25. Ĩla yaĩtindwe kyũma na kĩtũ. Twakwatanganie kidogo, yu naekĩile vu nametetheesya kidogo. Na nekata, nye naendeesya yakwa yu. Ĩĩ. Yu nũndũ nye timo mambĩtaa, netawa producer woo Matunda. Yeah. Wambĩtaa nũko kwatangana namo kũu. Yes. Na wonaa nĩkyo kyatumie mbandi isu itaendeea kuma ĩla ĩvinda yu ya Kyalo athi, yakwatĩangwa nĩ Patrick. Keka wonaa kĩtu yu ta mbandi wathũkũmie namo. Mbandi ĩno ĩ, yu yĩna mwana Mũsyoki, Festus. Na yu Festus ngako mũnenga advice. Nĩmwĩa mbandi ĩno, no ĩkũne mbathi, na ĩkakũna mbathi nzeo. Na akũna mbathi nzeo, yĩsa ĩthĩa Kĩmangũ Boys ĩ, e ya Mũsyoki na Kyalo. Amanthe ĩsyĩtwa yĩngĩ, ete Kĩmangũ, ĩkĩrĩ ti Kĩmangũ Boys. Amanthete o Kĩmangũ Kids, kana o Kĩmangũ Junior. Kĩmangũ Son. Kĩmangũ Son. Yani amanthe ĩsyĩtwa yĩngĩ wĩse ĩthĩa. Nũndũ andũ ĩmesi Kĩmangũ kyaĩ kya Mũsyoki. Mwana aĩle ũmantha ĩsyĩtwa yĩngĩ akekata. Aketa Kĩmangũ Junior kana Kĩmangũ o kĩndũ kĩngĩ. Kĩtanĩte nake nũndũ nĩ mwana mũnini. Na isyoka ĩngĩ athũka yasya, andũ ala mekalaa na ĩthe yakwa, ũkaipaa, nenda winya cassette. Mombo nũndũ ndonya ĩkata. Ndonya ũkũna kĩndũ wĩsethĩa kya sound, Kĩmangũ kĩla kyaĩ kw'o. Ayĩta andũ o ta Asami Kase, ya John Mwasa. Andũ ala mendaa o kw'o. Vakuvĩ na ĩthe yake. Vakuvĩ na ĩthe yake. Maimũtaa na maimwonia ũndũ waĩle kũũngamya mbandi ĩsu nesa. Mbandi ĩsu ĩthi vaasa na wĩthwa yambĩĩa kwendeka o tondũ yendekete tene. Kwoou Festus ena mwanya mũseo mũno. Ena mwanya mũseo mũno wa kwĩtha e ĩũlũ na mbathi syake syĩthooa mũno. Yeah. Na nĩngĩ Festus, vala wĩ nĩweew'a, nake matwĩ nĩ nekwatĩa kĩu waweta. Na yu wasie kũna yu Mavoloni, yu yeso ũshika na wathi wĩva, kana volume ĩva? Mbathi syakwa syambĩĩe ũmanyĩka na volume 1 ĩla nakũnie, nauma nwambĩie twakũnaa twĩ company. 1 ĩla naumisye yeetawa Mbendi Mũthya. Kana kelĩtu keetawa Jacinta. Yu mbathi isu syamanyĩkie. Isu ya mbee yakwa nĩ nyoka, yamanyĩkie, nĩyesikie. Nũndũ yatesaa mũno na 90s. Yeah. Wakũna nginya volume kyaũ? Kaseti syakwa syonthe vyũ nĩ 18. Volume 18. Volume 18. Syonthe nĩ 18 volumes. Yeah. Na katĩ wa mbathi syonthe, wathi ũla wĩ vata w'o pyũ nĩ wĩkũ? Mbathi syonthe nĩ vata syo, yu mũndũ e vata w'o. Lakini vai kosa kamwe kwĩkaa thank you. Lakini ii syakwa sya nĩ kĩvĩsĩ. Nĩ vata nasyo ii sya nĩ under 30 years. Nĩw'aa syĩmbĩkanga nesa nũndũ na ndwĩ nasyo kĩtumi nũndũ si videos. Si videos, ĩĩ. Aya nĩ syĩsĩ nasyo ya audio, lakini video. Nĩw'aa syĩmbĩkanga o nesanga. Syo sya tenange nĩ kĩvĩsĩ nĩwĩsĩ mũndũ aiseũvya mbathi, e kĩvĩsĩ enthaa e fresh. Yethaa e fresh. Enda achangamkie ũndũ ũsu. Embwa achangamkĩte ũchangamka. Na nĩngĩ twendee na itũ twĩ nake mavolonĩ, kwa twendee na ũsoma kĩndũ ĩũlũ wa mbenga, na nĩwendee na kwosa kĩndũ kwĩsĩla ũnenanyanĩ ũũ. Ndisũ na ĩkũlyo ĩkũ tũtaendee no wendavya ĩkũlyo nayo, na ĩndĩ kwĩthĩa ndisya makũlyo menyu ĩvinda ĩte vaasa. Ĩvinda ĩte vaasa, nũkwĩthĩa ndisya makũlyo menyu. Na ĩndĩ ndiũkũlya, mavolonĩ. Yeah. Wambie wakwatakania Kativũi vawe? Kativũi ye. Kativũi, Kativũi twambĩanĩsye vaasa kĩndũ 1999. Yeah. 1999. Twĩkala kũya Huruma, twamanyanĩie oku mĩtaanĩ, mĩtaanĩ. Nũndũ ala nesene namo nĩ aũme metawa Amwema, Amwasi, Amũtinda, nĩmo maĩ makwoo. Na nĩmo mambonisye Kativũi. Wethĩa nĩkalaa ku. Nĩngũnĩaa ngitaa ku, nĩnĩaa ku. Mambĩa kameni kaa kainaa mũno. Kainaa mũno. Kativũi ĩvinda yu ndaĩ rasta yo. Ona nĩna visa syake sya ĩvinda yu mbingĩ mũno. Yeah. Ona twĩ nake kũndũ sya ĩvinda yu ya tene. Aenzoka box yo. Yu, aũme, mwana ũmwe wetawa Mwema. Ambĩa kamwana kaa kainaa mũno. Nenda ũkavundĩsye ngitaa. Nyie nooka nakĩa toko ngita yakwa nambĩa ũkwony'a ũndũ ĩkũnawa. Nũndũ mwana ũsu ainaa kwina kwĩ kw'oka, ndesene na ngitaa. Namwony'a na wethethĩa we na wendi akwatyo na mĩtũkĩ. Ndaĩkala mũno. Mbĩa. Mavinda angĩ o ndi studio kwina. No nookaa tũkeka practice mbathi syakwa, tũkaikwina ona. Nake ũkethethĩa ye ovu no kwina. O kaseti syakwa ta volume 8. 8, 9. Kũu mbathi imwe Kativũi winĩte studio syaku? Ĩĩ, e ovu, e vu studio, lakini wĩthethĩa e o vau wĩsĩ kwina tene ĩ, nĩmwokaa mũkovwa andũ elĩ wasya, andũ elĩ wasya ũmwe na angĩ wasya ũmwe. Ũkesa kwĩthĩa endaa o vau. Kethukĩsya ta volume 8 yakwa 9. No mwĩw'e oku ikethania. So, vile yule Kativũi ndaendete kwa Keni. Kativũi ndaendete kwa Keni. Na ndaĩ arekodi wathi wake. Ndaĩ arekodi, nĩ tene. Nĩ tene. Ndaĩ arekodi wathi wake nũndũ Kativũi ninyie nambĩanĩsye nake ũvoo wa ngitaa. Yu ayĩsoi kwa Keni. Ayĩsoi kwa Keni, aumie kwakwa, athi kwa Malũĩnĩ nĩ kenda oke kwa Keni. Yeah. Lakini sikoti mbingĩ vau ĩ, wamĩw'aa kwa Yatta umĩte kwakwa nũndũ akĩte masunami na atwaa namo a Madoido, a Mwaani, a Sanita, ĩ. Andũ aingĩ natwaa namo kwa Masai ala ma Yatta onthe na mendaa namo. Maumĩte o vala nĩ maendete ngalĩko ĩsu. Yeah. Na mwekala na Kativũi nginya ĩvinda yĩkũ, wesie? Nekalangile na Kativũi esoi Yatta, esoi Malũĩnĩ, uma Malũĩnĩ athi Yatta. Yeah. Na we ambĩa mbandi yake? Ĩĩ, esoi ambĩa mbandi yake ku Yatta. Na ĩsi baba chapikire? Koloni. Syĩnthaa syĩsaũlĩte ũndũ ũmwe. Nũndũ wa atĩlĩlĩ. Nĩwĩsĩ ĩvinda ĩla andũ me na band. Ĩla mũndũ tu takwa ndina band. Nũtonya kũka mũkaseũvya kĩndũ na mũndũ. Yu kwa ũkuvĩ wathi wa Katũngwa twaseũvisye na Kativũi. Twĩ company. Wangwatia? Nĩkyo kĩtumi wonie onake ithi kũwina, nũndũ nthĩnĩ ve o matilio make na ve matilio makwa. Oh. Twaseũvisye twĩ company wathi ũsu. Yep. Ĩvinda yĩu ya Mavolonĩ. Ĩĩ, Mavolonĩ, aĩ Mavolonĩ. Oh. Eh. Oh, we na ive matilio maku, ve matilio make. We waina, na wesa kwina. Ĩĩ, na esa kwina. Nũndũ wathi waĩ matilio make, na waseũvĩtw'e na andũ meana. Elĩ. Na ti aĩ ve ũthũku. Vai ũthũku. Thank you so much. Kwondũ wa ũu. Ndĩsĩ wĩna ĩkũlyo yĩkũ kũla kwĩ Mavolonĩ. Twende na kũsonganga na mbee. Twende, nũndũ ngwona masaa maende na ũsemba. Na yu Mavolonĩ ndiũkũlya, pe wathi wakũnĩa Kativũi wathi ũngĩ ona wĩva studio? Ĩla avutaa kũmũkũnĩa syĩndũ ta vacation. Lakini tene. Tene angĩ ayambĩĩsya. Syĩndũ ta vacation isu no namũkũnangĩa, ngamwĩthukĩĩsya vina, ngethukĩĩsya ũkethĩa syavangĩka o nesa. Nayo mũndũ ũkwĩtwa Sanita? Ĩĩ, Sanita nĩmũkũnĩte mbathi ta ila syĩtawa Kalũkĩ. No tenange. Thank you. Pia nĩmekũlya wĩ floor yĩva kĩ myaka ũvikĩte vai? Petwa Mũkae Ngoso kũla. Ũvikĩte floor yĩva yu? Nĩ 60, nĩ 7. Vana, naketie. La ngosi atumĩa me. Aye, yu nĩo mzee kidogo. Nĩo vaa 51. 51. Kwoou wĩ floor number 5. Thank you. Nenda kwosa makũlyo maku, mtoto wa Biado, mbea kwa mũkũlye kuhusu mĩatine. Mĩatine silomezi. Eko. Okay, ndinaelewa. Kwa kule kule yaku ingi, ũsu nĩwe kũkũlya ngewa sya mĩatine twata. Etwa Boni, etwa Boni Mweshi. Boni Mweshi, ũsu ndio mũkwati. Mbea nĩũkũlya kuhusu mĩatine. Kajogo wa Munie mbea kwa mũkũlye akũnie Maima wathi wĩkũ? Ila sya mwambĩĩo, ndiũlilikana, ila sya tene tene. Ila sya mwambĩĩo, ndiũlilikana syetawa ata, nĩ ngũlwa. Aya, mũndũ wĩtwa Marcus, Marcus ũkũlya umĩte Katwi, umĩte Katwi va, kana nĩ village ĩkũ? Wamani village. Wamani, thank you. Duncan asya, he is so good and well versed. The flow and memory is amazing. Big up Mavoloni Elder. Thank you. Mũndũ ũkwĩtwa Jamaican Prince ya Biado. Okay, sawa, inakuatia. Mũndũ ũkwĩtwa Dennis Mwanthi asya Mavoloni. Okay, nĩkwatya nĩ wasongo. Mũkũlye kana nũkũnaa ngita ya solo, nĩngĩ no atavya asya ngita yake ĩla nene piũ nĩ ya bass, lakini nĩngĩ toiso kũlũlya kamwe kaku tũkew'e. No tũkũnĩa kamwe kake. Mũndũ ũkwĩtwa Sam Daudi ambĩa, kũlya kana nakũnĩa Katibu latest, nĩkwatya aiye. JB Waringo nĩmbĩa Biado kwa mwĩa tũkũnĩe wathi ũmwe wake nĩ ũkũna oyu. Mũkango ũsu ũkũlya ũtonya wĩna ũtũmani wĩva kwa mwini kwenda kwambĩĩa kwina oyu? Mwini ũkwenda kwambĩĩa kwina? Yu kwa ũkuvĩ mwini ũkwenda kwambĩĩa kwina ĩ, nĩwaĩle o kwina na ayina mbathi syĩ na kĩtumi, na mbathi syĩ na maũtao, na mbathi sitonya kwĩtha kwĩthukĩĩw'a syana sya sukulu, syana sya syĩ mĩsyĩ. Wĩthĩa wathi wethukĩĩw'e nĩ kana ku ndũkwasya kana. Syĩna yani kwa ũkuvĩ maũtao. Mũndũ ũkwenda kwambĩĩa kwina. Yeah. Kwatya, nĩwasũngwa kũlyo yaku. Nenda tũvingũe simũ itũ, no ũvike namba ya simũ vau ĩndĩ mashabiki manena na Mavoloni twende na kũminĩa, kũminĩa. Na nĩngĩ, nĩ kana nake ndeto vyendĩ, ew'a wathi wa ĩvinda yĩĩ, ũvikĩte va nũndũ we aĩ kw'o ĩvinda ya tene, na bado ĩvinda yĩĩ ekw'o. Kũu nĩwĩsĩ wathi ũndũ wosete direction yĩkũ. Na ĩndĩ, mwalĩko ndũmbingũe simũ. Jeremy ndĩsĩ eva twĩkĩe namba vau, nĩ kana wĩndĩ, twende nonenanga nake Mavoloni. Mashabiki nĩmosa mwanya, ĩndĩ nĩmanena na Mavoloni, atambĩte tũkũnya kawathi kake kamwe. Mũndũ ũkwĩtwa Peter Kimongo mbea gotea kĩtũsa sana, nĩwakũnie Ũtangwa Melodies Volume 1. Wĩsĩ mũtumĩa ũsu? Kimongo. Thank you so much, Peter Kimongo, for watching. Mũndũ ũkwĩtwa Abednego David, asya muulize kama ashawahi kuwa manager wa Kativui. Watu kama ya Kativui. Aya, Gombe Van Robert anambia, please, mũkũlye studio alika nesa na squad yĩva in terms of soloist, rhythm na ithembe. Nye ngũna bass guitar studio, recording studio. Ngũna bass guitar nĩyo nĩ na qualification yayo. Yeah. Na ũlika, no ũla aũkũnie solo ũw'aa ĩyũka nesa. Onthe nĩw'aa mayũlika nesa nũndũ nĩwĩsĩ recording, andũ ma recording na ingĩ. Ve Mambo, ve Kitema, ve angĩ na ingĩ. Rhythmist ve ya Mũkũ, ve ya Mũmina, ve ya Mũtukũ wa Kako. Andũ na ingĩ. Kwoou recording ũla wooka nĩtũlika nake nesa nũndũ nĩtwendete recording. Na twenda kunya kĩndũ kĩseo. Yeah. Thank you. Aya, nĩ wa simũ nĩ sya mbeo kaĩndĩ, tavya ĩndĩ wene na YouTube nĩngwĩsa makũlyo menyu, ĩpindĩte pasa nĩngwenda pia nĩmaenda na kũka, na ĩndĩ nenge simũ. Hello? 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 Aya, nenge mũndũ ũngĩ tũmwĩw'e tũkwĩw'ana nũndũ wa masaa ĩndĩ, nĩtwathi ĩmwe. Mũchongo TV, hello? Nĩnena naũ? Hello? Nĩnena naũ? Kuma va? Kwanena na Mavoloni we. Ũsu nĩtokomete. YouTube nĩnene makũlyo menyu, na nĩngwambĩa masome vindĩte pasa. DJ Fisk Official mbĩa Kasarani tuko ndani. James Kavele mbĩa nũla wainie Katotoisi na Peacock Lady. Wĩkũ? Ve mũndũ akũlya, nũũ ũla wainie Katoto Isi na Peacock Lady? Peacock Lady. Ũsu ndiũmũkwatya. Ah, okay. Tony Ndonda ako sawa, ni jirani yangu. Nĩwe mwene bass guitar. Etawa Tony Ndonda. Etawa? Tony Ndonda. Easya nĩ jirani waku, nũmwĩsĩ? Mũndũ akwĩtwa Stanley Mumo easya Anthony Mutua, timwe nengwe ngitaa. Alo? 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 Nĩneena naũ? Neena na Mavoloni. Ũtũmũsye? Nesa mũno. Ndaũnĩ no inye namũkũnĩie mbathi syonthe, volume syake syĩ itatũ. Yeah. Aya, ĩkũlyo yake nĩ asũngĩwa, nenge mũndũ ũngĩ. Alo? Alo? Mũtongoi TV, alo? Mũndũ akwĩtwa Kavita James mbĩa, nimekuwa dancer wake. I'm streaming from Miami, Florida, USA. Kavita James avia no asũngĩa, nũmwĩsĩ? Oh, Kavita, yeah, yeah. From USA. Yeah, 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 Kavita, Kavita, yes. Msalimie hapa ako USA, ana watch. Ketheka Kavita, nĩ wa huko Machakos Kavita. Nimekuwa dancer wake, I'm streaming from Miami, Florida, USA. Hata ulipotea wewe nitafute. Tafuta mzee bwana. Kama ulikuwa dancer bana, umeomoka umeenda majuu, umeacha mzee huku. Stanley Mumo easya Viado na akiwa no nenga Mavoloni ngitaa. Ne uko no iyo kuna wathi wake oyu. Epindete pasa mũndũ ũkwĩtwa Anthony Mutembe Viado, okay. Chris Mutinda aye vavikiwe va mambĩa kũu, vavikiwe va mambĩa kũumangana. Aya, kwa jino songe. Kubeja Mary Muyeva, Stanley Mumo, naku nakwatya ĩkũlyo yaku, Mavoloni nĩ ngũmbaũ, Tex Mumo, etawa Kavita. Kwani ũno tiwe Tetemesha? Ũla ũta Benjamin Mũnyive easya ve kangĩ wainĩte Jackson Kitavi, na Kativui, na Kativui mũno. Kau nĩ kekũ? Nĩwĩsĩ wĩw'a isu ĩtwa kana ĩtwa mani, wĩsĩ ndwĩw'a nasũngĩa. Oh. Ninye mwana Mũkengwa, watching from Dubai. Tunatambua Mavoloni. Nĩwĩsĩ mwaka na Mũkengwa? Nĩmesĩ ma mũsyĩ. Ũsu aendee na kwĩlola kuma Dubai. Thank you so much kwondũ wa kũlilikana mzee. Na ĩndĩ atambĩte tũkũnya kawathi kamwe, osa tũkũnya kawathi kamwe ka kũndũ andũ meze vai. Ũmatonethyo kamwe ka kuma kĩw'e. Lakini wau atavya kasya ka ngita yake nĩ bass. Ndisi nũndũ nĩ bass nĩ kyaũ. Yu nĩenda kwete ngita syonthe syĩkalae vaa nesa ĩndĩ ya. Ti kĩla, ona vaa nĩngwĩsa kwete mwini wa ithembe. Ras Kioko, thank you so much. Wenda tũkũnya kekũ? O ila syakwa sya nĩ kĩvĩsĩ. Sawa. O kamwe. Kelĩtu kakuvĩ kaiũ kakuma kuma Voloni. Kambĩie kavisa ũtwawa thĩnanĩ thĩya ũsengy'o. Nĩũkũlya naku Jacinda wavangie ndũkesa ũtwawa. Wakengiwe mwa nĩ aũme maku maku kamũkundi. Wakengiwe mwa nĩ aũme maku maku kwa mũkundi. Syĩ rhythm, eh? Isyo syakwa syaĩ sya mbee nĩ kĩvĩsĩ, 90s. 90s. Yeah. Na yu ata kwĩsa wathi wa 90s na wathi wa oyu, kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Yu nĩwĩsĩ matukũ aa, aũme mambie ũtunga syĩndũ complicated na ngolany'o mũndũ anengani, yani mũndũ apangĩte kĩndũ yu naĩle ũkũna wĩse kwĩthĩa yu wa mũndũ ũngĩ osa ngitaa ĩsu ekĩte ũkĩmantha kũla kĩ. Yu aũme matungaa syĩndũ na makakũna ngitaa syĩ vinya. Ĩ, matukũ aa tĩ. Kwa hiyo ngitaa nĩ, no wazi ĩendee na kwĩthwa ĩ Ĩendee na complicated. Kwĩthwa ĩ complicated, ũndũ twendete, ũndũ imwana isyaĩtwe, ũndũ syambatĩte. Yep. Na yu oyu sĩtye mwa aini aya maendee kwina o ĩvinda yĩĩ. Nĩwĩsĩ we nĩwavika vandũ wasyo nthĩa, ndũkwina mũno, ũthoka studio. Nĩ mwini ũkũkwona endee nesa, no kwĩw'a wĩ vata na mbathi syake kana ũkwĩw'a kaĩ kaseo kĩwasya, kaĩ kaseo, mũkũnĩlo wĩ mũseo, ngitaa nĩ nzeo. Yu ndatĩka ĩtĩ, mũndũ wĩ kĩthungo, nĩnthaa nĩendanĩtye nake ũndũ wendete. Ũkwĩw'a asongete? Ĩĩ, ũndũ ũsongete. Twĩnthaa tũsongete o nake. Ĩĩ, nũndũ nambĩanĩsye o nake tene kĩmwana. Toko twavika vandũ nũndũ wa one, two, three, wethethĩa tũikwonana mũno, lakini nĩnthaa nĩmũfuatĩlĩte mũno. Haya, mũndũ kwĩtwa Amazing Service, first song in 1995. Eh? Mũndũ ũkwĩtwa Alexander, mwesa tũkũnie kangĩ mwa. Ngũmbĩ Robertson, please, mũkũlye oyu solo atambwĩte ũũ, na ti kwa ũthũku. Yaani live performance, no, kĩlĩvĩte. Solo ĩ, solo ĩ. Aũme nĩmakũnaa solo. Aũme onthe nĩmesĩ solo kwa ũkuvĩ, kĩla mũndũ esĩ solo ĩ. Capacity ĩla yake kũlingana na, nĩwĩsĩ ve mũndũ wĩw'aa, ũũ wĩngũnia nesa, ũũ wĩngũnia nesa, ũũ wĩngũnia nesa. Kwoou kĩla mũndũ nĩ soloist, nĩ soloist. Vai mũndũ ũtonyasya, nĩnĩsĩ mũno kwĩ ũngĩ, ũngĩ nĩsĩ, ũũ ndesĩ ũu. Soloist nĩ soloist, nũndũ bora yu mũndũ kĩla wonw'a nĩ mũndũ ũla ũkũrecord. Wĩse kwĩthĩa nĩwekata. Nĩwakũna. Nĩwakũna. Aya, nĩkwete Robertson nĩwasongeka na yu ata kũisya oyu wathi mavoloni tũndũ wainaa ata tene. Nĩtavike vandũ wenthĩa, nĩtaweka recording ii mbya. Wakosetie mũno na studio. Nĩ kyaũ kyatumie ũvike vandũ vau? Yu wĩsĩ tene twarekodia wĩ ma producer takwa sana sana. Akina Tricky Production, akina Slumper Productions, akina Kiara Productions. Yu wesa twazoetwe ũkesa kwĩthĩa yu nĩmo meũtũrekoti makata makatwĩva. Yu twavika vandũ ethĩa nithe twĩrekoti. Na none rekoti yangĩte. Navika o vandũ namba kwĩka na concentrate na recording. Yu te ĩvinda yĩĩ wona, la music ĩno kĩyavika kũndũ kwa piracy, flash disk. Music nĩyathũkie. Na keka silikalĩ ya Kenya nĩmanya ũndũ ĩkwĩka ĩkamina piracy. Nũndũ, for example, na ta syama ii sya music copyright, ii music copyright. Nĩsyo ũnengae kĩndũ we? Ĩĩ, nĩndĩvaa royalties. Nĩndĩvaa royalties mũno, nĩ katika andũ ala maivangawa nesa. Nũndũ nĩ mbathi mbingĩ. Nĩndĩvaa royalties. Lakini nĩvikĩte vandũ ũkethĩa ĩla kambuni ya silikalĩ ĩtawa KECOBO nĩkwenda ũmina syama isu. Ũyĩthĩa benefit ĩtwae kũkwata. Nũndũ ĩ KECOBO nĩ silikalĩ nayo ĩkwenda ũmina. Na ĩyo yĩkĩtwe vu nĩ silikalĩ, ĩmine piracy, ĩmine flash disk ila syĩkwinwa kũu kw'onthe. Nũndũ waisya nthĩ ta Tanzania, mwini na wathi ũmwe akatw'ĩka millionaire, lakini Kenya wina mbathi 100, wethethĩa ona ndwĩ vandũ ũnathi. Kwĩ tũkũlya silikalĩ mũno ĩseũvye kambuni ĩno ya KECOBO, ĩtonye ũtũsia music itũ, nĩimina piracy Kenya. Wĩwĩse wĩthĩa mwini akũna wathi nũkwĩka ata, nũkũkwata faida. Nũndũ yu aini mayũkwata faida sya CD kana music ya music kũta. Nũndũ yu mwini ekwata faida kwĩsĩla performance, dance. Nasyo i dance corona nĩyookie syĩkũnwa masaa manini. Kwoou silikalĩ ĩsisye ĩtũminie piracy. Na piracy ĩminwa ĩ KECOBO. KECOBO nĩyo yaĩle ũmina piracy. Na KECOBO yĩkenda kũmina syama sya aini nũndũ yĩenda ũmina. Yeah. Very, very powerful, very powerful. Na o ĩngĩ, Mavolo ta mwini wĩthĩĩtwe kw'o. Na ũkwatanĩte na aini aingĩ. Na nginya wakwatana na andũ kwĩsĩla kũnwa studio. Ve ĩkũlyo ngwona ĩkũlĩtwe na andũ mũno. Yu assume nĩ mũndũ ekwina, w'o wathi mũseo, nenda ũmbelesye wathi mũseo, wĩnthaa ũilyĩ ata? Wathi ũla kwasya wathi wĩ mũseo, wĩnthaa ũilyĩ ata? Wathi ĩ, kĩla wathi mũndũ aiseũvya atungaa wathi mũseo. Kĩla mũndũ athuma vaa ose ĩvuku atunge wathi na ngitaa yake. Endaa aseũvĩtye wathi mũseo. Na kũu kwĩ wathi mũthũku, atĩ wasyo ĩ mũthũku, no wili. Ũmwe nĩw'o waitwa kĩting'ĩ, kĩting'ĩ nĩ kwasya. Kala kamwana ndaũnĩ nĩko kasya wetaa ngewa sya iting'ĩ kũthemba. Yue, kĩla mũndũ aitunga wathi, atunga wathi mũseo. Nũndũ mũndũ akamanya aitunga wathi mũseo, atunga isu syĩtwa kĩting'ĩ, ndatunga. Kwoou kĩla wathi wĩnthaa wĩ mũseo. Lakini ve ndeto ũtonya kwĩkĩa wathinĩ, ũkendeka mũno, ona wathi ũte material meũkwata mũndũ. O kateto o kamwe. Wathi wendekeaa kaindo kamwe tu. O kaindo kanini mũno. Kwoou ũmanthaa kĩndũ unique na mũndũ ũngĩ. Yu ta vũsye ũngũ kĩla CD yokaa na kĩndũ kĩvya. Nĩkyo kĩtumi wonaa syĩkala syendekete. Kĩndũ unique kĩla kĩ unique. Kwasya kw'oko ũtukũ. Yeah. Thank you. Mlota Ngombe Venerable Biado nĩ sure ũkenda wĩ serious no ũete impact Kenya piracy ĩkathela. Wenda litho nĩ serious ata. Thank you so much, my YouTube nĩngona thiĩ mwena kona. That's wonderful. Etawa Peter Mwangi. Thank you so much. Mwendokete Benjamin Muniva. Okay, thank you. Ras Kioko, thank you so much. Asya ndawa live performance yenthaa yĩ moto. Mũndũ ũkwĩtwa Joseph Musemi ambĩa Mavoroni kuna beat ya Kimangu vanini. Kuna beat ya Kimangu vanini, please. Si mũshabiki, okay, kuna kidogo ka Kimangu. Ala vatako. Biado Asali, Ndani Kamwana Tetemesha atongoesye ikundi yĩkũ? Ũsu nũmwĩsĩ? Ũ. Ndani Kamwana Tetemesha. Akondoesye ikundi ya Tetemesha Band kuma Kisiki Mavoloni. O kuma Kisiki Mavoloni. Kũu no wa mũsyĩ, no Nĩ wa mũsyĩ. Band yake yetawa Tetemesha. Yeah. Na inakwĩie mbandi syo Kamba nĩ mbingĩ, kwĩ imwe mbingĩ mũtesĩ, ona ingĩ ita record. Angĩ makũnaa wathi kũketha nĩ ita ya mbenzi ashikite vyũ, lakini ũyũ kamanda ya mbenzi mũtandao no wĩkose. Ndũmwona. No wĩkose. Na nĩngĩ tũtumi twĩ vaa ĩndĩ twakwatya ũkewa wa ala tũtaakomana namo. Wĩndĩ twanewa ũkewa na ala matindie namo. Mũndũ ũkwĩtwa John Ngwĩlĩ ambĩa keja Mavoloni sana nĩ mũnaa wakwa. John Ngwĩlĩ nũmwĩsĩ? Keindi Dennis ambĩa kwa mũkũlye kana no kũne kamwe ka Maria. Aya, Peter Mama asya Mavoloni angwataa vaya 2000, 2001, 2002, eh? Wenthĩa nesa okola sukulu mwa, etwa Peter Mwema. Biada Jordan, locked team free wifi, thank you. Alexander, mwembea Mavoloni wathi wenda wĩnthe wĩ hit nzeo, nĩ lasima wĩkĩe nguma sya mapenzi, mĩumano, kana kũkathĩĩa mbũkĩ na mĩlaa. Ũsũngĩo wĩ laisi, aiee. Na ĩndĩ ũkũlw'a kana mbathi syaku syĩ YouTube, channel kya YouTube? Ndi channel kya YouTube. Mbathi syakwa syĩ oku, lakini no ngwenda manya ũndũ ngũsunya ku syĩ nũndũ ndimanyaa syo syĩkĩtwe nao YouTube. Ve imwe syĩkĩtwe na andũ ndeũmanyaa. Na ndimanya nakũlya andũ ma YouTube masya, nĩtwaingĩsye vute isu. Wĩthĩa ndiũmanya mathũkũmaa ata. Wĩthĩa ndũmanya ũtheu wĩva. Yeah. Anengi, thank you so much, Mavoloni, kwondũ wa kũka, vai kona mashabiki, vana naku piũ akina Jose Mutiso, mũndũ wa, wĩtwa wa Mũthikwa, Alex Musau, Stanley. Wa Mũthikwa e nthĩ sya nza. Ĩĩ, wa Mũthikwa e nthĩ sya nza, by the way. Ũndakĩtwa Alex Musau, ũndakĩtwa ũkũlya, Mbiado tũmanthie for the KBT in original Mavoloni. Yes, sawa, thank you. Na nĩngĩ andũ nengĩ vyũ nĩmakwenda, nĩngĩ nĩmew'a mũyo kũka. Nĩw'a ũnĩ ũna kyathĩ? Ĩĩ, ũnĩ. Tũthokye kyathĩnĩ we. Nĩna kyathĩ. Yu kwa ũkuvĩ, nĩenda ũpingwa recording studio. Ya. Yu kwĩ vo retirement yakwa ĩkũthi. Wĩsĩ ĩthĩa andũ ala mena inengo, kũu Kamba kwĩ imwana mbingĩ syĩna inengo. Sya kwina. Sina maũndũ maingĩ ma wini. Nĩenda ũvingwa studio ũkesa ĩthĩa. Na nĩendee na kwĩtayarisha studio ĩsu, nĩmbikĩte o vandũ. Na ũnĩ nĩna kyathĩ vaa vetawa Twake Resort. Twake Resort. Vaa Koma. Na nĩna kyathĩ, nĩna fundraising. Nĩna fundraising, nĩenda kwongelanga o syĩndũ kidogo kidogo, wĩse kwĩthĩa nĩnavingwa recording studio nzeo ĩna quality nzeo. Nũndũ nĩngũmĩvingwa very soon. Nĩna kyathĩ Twake Resort. Fundraising ya kũvingwa recording studio. Recording studio. Kwoou ala mambĩthukĩĩsye, ala me nza, anyanya ala maumie o kũu mathi, mũmanye nĩna fundraising ũnĩ ya ũvingwa recording studio. Ĩla ĩkatethasya andũ ala mena inengo Ũkambanĩ. Twake Resort. Na nĩenda wamba manenga namba oyu, tafadhali, ala menda support Mavoloni, nĩwew'a ũnĩ ena fundraising. Wĩnthĩ ũtevika, ti lazima ũkavika, lakini wenda support Mavoloni, namba yake nĩ ĩsu. Nĩngũmwĩkĩa Facebook, nĩenda ũmasome. 0722 957 901. Nĩ ĩsu. Masomeni kana wende nĩmew'a kuma vala. 0722 957 901. 0722 957 901. Ĩsu nĩyo namba ya Mavoloni. 0722 957 901. Ndũkambĩe ũmũkũnĩa ũyu, no ũmĩsave vandũ ĩthe mwanena ũnĩpe time. Na ĩndĩ wenda ũmwĩtĩa kyathĩ, wenda ũmũkwata moko mbau, mambĩe ũkũna. Mwĩkakũna simũ ũyu, namba ĩsu, tafadhali, ĩsai ũneena mũthani wa ũnĩ. Kĩla kyonthe ũtonya ũmũtethya nakyo, namba yaku yaku 0722 957 901. Na ĩndĩ nĩsĩ wĩna makai maku elĩ tũmatinĩa. Na Jimmy Star nĩwambĩa nĩmakwetelete kũya. Kyathĩ kĩtheke kĩnene vyũ ena Mailo James. Na lewa nĩwe wĩ mbola yu. Kwoou wĩ mũthokye mũno Thwake Resort. Namo mathikoni tene nĩngwĩsĩla onakwa. Nĩsembete mathikoni, lakini nauma tene. Nĩngwĩsĩla. You know what, nĩ makai maku na andũ maku ma vata ala wĩ namo, na ĩndĩ wĩnthĩa no tũnenga ndeto yaku ya mũthya, tũminĩte kĩlungu. Yu nĩkwakethya andũ ala maũngamĩte Thwake Resort. Ve Jeshi, Jeshi. Ve Mailo, ve DJ Rocky, DJ ve Rocky Kamau, sana. Ve Matu Tintin, Budek. Nĩnamakethya mũno, me vu Thwake Resort, na nĩmeaũnĩ twĩ ĩmwe. Na tũkĩenda twĩ mbandi mbingĩ. Ndela, Kĩsikioni Boys Band, Vuusi ya Ungu, Mũtũlanĩ, Kĩteta Sisters, Matũngũlũ, Kwa Ndeke Boys Nganangũ, Kasaĩnĩ Mũsomesa, na one man guitar wĩtawa Mũtũnga Mumoni. John Mũtũnga. Mumoni nĩ mwĩsĩ Mũtũnga, rĩu mwe ngũtũmanthane. Mumoni, kakĩrĩ vatako mũno ketawa John Mũtũnga. Ketawa Ciambiki syakwa. Kwoou mũthani wa ũnĩ tafadhali, kenda wĩ around, tũkomane Thwake Resort nĩ ũnĩ kĩnene, na kwĩ fundraising ya Mavoloni kũvingũa studio. Nĩ kana wembee nĩwatethie nĩ maitũ ma Ũkamba, kĩmwana kĩvaya mũsyĩ kĩna kĩnengo, tafadhali. Yu ambĩa kwosa namba ya Mavoloni, ĩsu nĩwanengane, 0722 957 901. Ũndũ studio ĩkilye ũthela nĩ ũthela, na twĩna mwĩkĩo nĩ ũthela. Nũndũ twakasa we are the Benga Nation, nĩ lazima tũmakwate aini maitũ moko. Thank you so much, Mavoloni, kwondũ wa kũmantha ĩvinda. Na woko kũu no ũtukũ ele kwĩthwa ũkomete, lakini nĩ ũkwĩa ti mana, mashabiki wĩwa mũyo makwona, na tũkwendea kĩlosi kuma mũtongoi, na studio nũvingũa, kyathĩ kya yala twĩsone na simũ, onakwa nũkĩta mũtumĩa, tũmanye ĩndĩ twĩkwatĩlwa moko va. Na nĩna heshimiwa ngwenda mbo manenia. Ĩĩ. Nũndũ nĩpa, meva mambĩthukĩĩsye. Ĩĩ. Mũtongoi wa Ũkamba, Johnston Mũthama wa Nduya, nĩ mũndũ ũkothete ũsavoti aini mũno, nũndũ ta ĩvinda yĩĩ ya corona, ĩĩ, Mũthama nũnasavotie aini ma Ũkamba mũno. Ĩĩ. Wesa kwĩthĩa no mekala me sawa. Ĩĩ. Nĩ nũndũ nũmbĩthukĩĩsye vala wĩ. Ĩĩ. Nĩtwenda support syake, nũndũ Ũkambanĩ kwĩ studio ya recording. Atũ support, wĩse kwĩthĩa nĩtwavingũa studio Ũkambanĩ ya ũrekodi imwana ila nini syĩ na inengo. MP wa Kangundo, Fabian Muli, mũtũ support. MP wa Matũngũlũ, mũtũ support Mwana Mule. Wĩsethĩa nĩtwavingũa studio. Na ve ĩka ĩmwe yakwa mũno yĩtawa Kĩtulya, Gideon Nzioki. Ĩtumaa ĩvĩla vaa Umoja na Ngara. Ũsu nĩ mũndũ nzavotĩte kuma kwasa tũyanĩne take twĩvĩsĩ sya myaka 20 kĩndũ. Nĩ mũtongoi Kĩtulya. Na ve jamaa ĩtawa Jimmy Mbili wa Mombasa, andũ ala manĩsavotiaa. Kwĩ Douglas Mũtũa wa USA, nũnĩsavotiaa mũno ĩla ngwĩka maũndũ makwa. Kwĩ Emmanuel Mutiso wa Ngela Production, na andũ mandwaĩte vaasa mũno, mũlilikane ũnini na kyathĩ. Ve jamaa wĩtawa Jackson Mũnyao Kilonzo, Jack Love Suppliers. Mũlilikane nĩna kyathĩ kya kũvingũa studio. Ve Alex Kinywa na Mũtuku wa Mũlandi na Albanos Mũtũa wa Njema. Andũ ala asu nĩ aeni ma ndaĩa ala maĩle kũka kyathĩnĩ. Na ve jamaa ũmwe ndakĩtalĩ wa kienyeji wĩtawa Ole Manyasi. Mwana ũsu kwanza yambĩkie nesa mũno. Ve ĩvinda ĩnaĩ mũvene wa kapuloti kakwa vandũ nĩ athoni aa maitũ. Lakini nĩwandetheeisye mũno, na vandũ nombĩwe tũvesa. Etawa Doctor Ole Manyasi, nĩ wana kũu Kĩtui. Na ve mheshimiwa ũngĩ wĩtawa Mheshimiwa Mũtũa. Na andũ mandethasya mũno. Yes. Asu nĩ makai maku. Nĩ makai maku. Ũũ nĩ thoka ikyathĩnĩ, kwĩ tene piũ, moke tafadhali. Kyathĩnĩ. Twake resort vakoma. Ĩĩ. Na ve makai angĩ mangwete kw'oko mũno. Ĩĩ. Ruai Main Garage, ve Irũngũ Kawaya, John Kilonzo, Furaha, Wambua, Mutinda, Mutisya, me Ruai. Na Silas Sila. E Kasimu Electronics. Na James Mutisya. Nĩwe ũtũteaa ma spares ma ngalĩ, na kũdecorate ngalĩ ũkethĩa nĩ nzeo. Yeah. Asu nĩ makai maku mothe. Asu nĩ makai makwa ma kũu nini. Ĩĩ. Yeah. Na nĩngĩ, namba nĩsyo twekĩa vu ketha ndũvika kyathĩnĩ, tafadhali. Ndũkakũne simũ oyu, tafadhali mũkakũne simũ oyu, simũ ĩsu nenda mũkũne ũnĩ. Athi ũmwe ĩndĩ e fresh, atambĩte ũlika nthĩnĩ wa kyathĩ, wĩthĩ na wendo mũsapoti ata. Na mavolonĩ tũtamĩte ndaĩ ndo ndavĩwe na ũtũmane wĩkũ kwĩ mashabiki maku onthe. Na andũ onthe ala meloele Mũtongoi TV oyu. Na ala mesa kwĩlola kĩlungu kĩĩ mũthenya ũngĩ. Nũndũ nĩkĩsyokelela ũnĩ mũthenya. Na bado nĩkĩendaa nthĩnĩ wa YouTube. Kamera nĩ yu. Nyie mwene nĩ mbathi nambĩĩte kunya 2009, nĩnavĩndũa mũthemba mbathi sya ii sitũ, na ngarekodi o mbathi ta itatũ. Ila ndo nĩkwĩsa kũtũmĩa wĩw'e ũndũ na mũtindo ũla nalikĩte aw'o. Nĩendei na international music. Wĩse kwĩthĩa ĩ level nĩnamyambatangya vandũ ĩũlũ, o ĩ ya Kĩkamba. Wĩthĩa ĩyo vandũ no ngwĩsa kũtũmĩa, na ve ingĩ ngwenda ũrekodi o mĩtũkĩ. Lakini enda irekodi ya studio yakwa yathela. Nũndũ ĩ studio nĩkwatya ndĩkala mũno. Yu wathi, kĩndũ kĩla weekĩa bidii, wathi, no ũkwĩkalye na wathi wĩ mbesa. Wathi no umye ũthwii mĩtũkĩ vo nũndũ wakũnwa wathi ũketĩkĩlĩka nĩ mashambiki Ũkambanĩ. Wĩsa ĩthĩa no wekwa maũndũ maku wa invest. Wĩsa kwĩthĩa wĩkũo taitũ no ũya. Ĩ, ndwĩ mũvinyĩĩe mũno. Wĩvikĩĩe o kĩwango kyu tĩ nũndũ ũkasisya vala twambĩĩsye wathi na yu vau tĩ na no twĩkasĩte. Nĩ vaasa. Nĩw'o. Kwoou mũndũ aikũna wathi akũnekĩte bidii na aipromote wathi. Wathi nĩ wĩ nini, wĩ mbesa syĩ vakuvĩ na no ũkwate mali kwĩsĩla wathinĩ. Yep. Na ĩndĩ ndeto syaku sya mũthya wĩ mashambiki ala ĩndĩ? Mashambiki. Nĩmea nĩngũmaumĩsya mbathi sya mũthemba ũngĩ mesietele YouTube mĩtũkĩ. Mĩtindo ĩngĩ. Mĩtindo ĩngĩ. Mĩtindo ĩngĩ nĩngwenda ũmyona na ya maana mũno. Ya maana mũno kwanza. Nyie nĩngetha nĩ wa mbee kũkosa. Na studio nĩtũkũvingwa studio yathela. Isu nĩketha na studio nĩngũthela mĩtũkĩ. Tũkũvingwa studio. Na ĩndĩ, yes, thank you so much. Thank you so much, Mavoloni. Mboti na kau nĩkaũmakethya twake ũnũ ndĩsĩ no naleũka. In case ngaleũka, ũmati nĩ onthe. Wakwata microphone ũme mũkethiwe nĩ Biado na kyathĩ kĩ kĩseo. Yes. No meloele va. Na ĩndĩ tafadhali kethwa nĩ ndwĩ na form, ndwĩsĩ wenda va. Twende ithwake, wĩnthĩ nĩtwakwata Mavoloni, kwoko nĩwĩthwa na andũ aingĩ akĩteta, Mumonĩ, kina Vau Syũngũ, kina Ndela. Wasa Ndela? Ĩĩ, na Mũtũlanĩ. Na Mũtũlanĩ. Na Kasaĩnĩ. Kasaĩnĩ. Mũsomesa. Mũsomesa, eh. Kũu mbathi nĩ mbingĩ, na ĩndĩ kya vata vyũ, nĩ ũkũkĩlya wathi. Thank you so much, Thwake Resort mwendee na kuona wĩa mũseo. Kũnenga aini maitũ o vandũ. Platform ũkethĩa ĩmakomana na mashabiki. Thank you so much, Jeshi, na ikundi yaku kina James, kina Mailo, Rocky, na kina Jimmy. Onthe vyũ, you are doing a good work. Thank you so much. We are the Benga Nation. Na ĩndĩ, ndikwende mũsyaĩĩsya, asante sana kwondũ wa kwĩloela. Kuma ĩla twambĩe kĩlungu nginya masaani asu, nĩ mũvea mwingĩ pyũ. Asanteni sana kwondũ wa kwĩloela. We wĩ vau tũnakoma ũneenasya. Wĩ ngalĩko ĩsu, nĩ ngalĩko ĩno, asante sana. Kĩĩ nĩ kĩlungu kya Kĩlĩlĩmbĩ, na wĩvo tũkĩkĩa ngithĩlo mũnanĩ wa ũmũnthĩ. Ũnĩ nasya twĩnthe twĩtembea kũi kumasya mashabiki ma Benga Nation ala manakwatie accident wiki ilĩ mbĩtu kũya ngalĩko sya Kĩlome. Nĩnthwa nĩ na Erastus Nzomo, nĩnthwa nĩ na mũndũ ũkĩta Joshua Philip, nĩnthwa nĩ nake Makulovu. Kwoou ĩndĩ nĩtwamanenga salute ya mũthya. Thank you so much kwondũ wa kwĩloela kĩlungu kĩĩ. Ngai akũathime, na ĩndĩ subscribe to YouTube channel Mũtongoi TV. Mbatĩĩe kwĩsĩla Facebook nĩ @DJBiado. Kĩla ĩvinda tũtanĩe wathi wa Mbenga. Nĩ vata naku mũno, na ĩnthwa na kwakya, nĩkũkye, kwakya kũathime. Nginya mũthenya ũngĩ wa kwambĩlĩlya nthĩnĩ wa Nĩkyavya Ngwatĩlo, Fresh Monday, Ngai atwĩkĩa yes, tiwa nesa. Kĩlĩlĩmbĩ wasũnga ũĩte. Tũisũnga kĩlĩlĩmbĩ wasũnga ũĩte.